Селям алейкум, азиз сәрджелер. Ниет біз 5 сөйлемізіні девам әтеміз. Бүгінгі мұсафырымыз Немчықтан көрішмеге есі келмедім. Ишінді біз оны қаршыламаға ашықамыз. Селям! Селям, адым Джаник. Жантық. Олі емек бар, олар әтлі яқлолы. Мен білесем бұзесіні әрбір құрым татар бауасы таныңғандыр. Керчектен де, не үшін бұны аңламадым? Бұл лаф еткен қарғы! Мен сәді жалаф етмейм! Бүгінгі мұсафырымыз Сәйджеле аға Халил. Алейкум, Сәйджеле аға. Алейкум, сәлем, Зира Кадимов. Біздің қараманымыз актер, юморист, авобарыжы, Леонидан Чол гүзел сөзлерінен тасверлемек мүмкін. Бауықта, кім оңаға істедіңіз? Артуарыңыз керіне келді ма? Мен бауықта әр адди оған бала олғаны кібі космонавт. Пек, дейдім оңа. Әлі да істейм. Белк, Аллах сметсін, миллиардер олсам, чаре олар космосқа барып келген. Бұл арзум керчеклешмен язып. Ама бұл бала программасы олған үйчін, мен үшін башқа арзулар ақында айтмақ істерім. Чүнкі шанч кесілмемек керек, бұзылмамақ. Мен арзулар керчеклешемек олар. Мен балықта дүнияның ең үзел актері, ең шен адамы олмаға істерім. Мен білесем, менім арзум керчеклешті. Ve en alçak gönüllü adam olmağı istedim. Yani skrom. Bahtlı insan arzu etiyordum. Pek istedim olmağı. Balaban aile osken son kurmağı istedim. Şimdi bu gerçekleşe yatır bu arzu. Allah'a ısmet. Ama endi bahtlıyım. Bahtlı nasıl boğadın? Ana baba nasıl sen kurulamaydın mı? Балықта мен саңа ұшамаған бала деп танчақ едім. Қапалмаға, қачмаға жыматтан тұрша едім. Оз ойыншақларым өлдер әдетті қызғанш едім. Ама өскен сон ақылаштым. Ана бабам ғұрылатғандырлар. Әр бала мен ана баба ғұрылана. Мерде ғұрылана, сон артынан алып көтеклей, мен білесі, мерден қачқанымда мерде. Кезмеге, оғымыз янда бақчы бар еді, әккерен жолған еді. О, әнді ғұрыл дегіледі, о, ачу дөзісі еді. Жүреклерінде, қайтамында еді, олар анам мен әлі дағында крапиванен аяқларын ұрайын, күчісін деді. Ой, бетті пек қаза яраламас сен, ама пек қақында қалды. Яни, бағылығым қиын еді. Ғұрыланайды, әп бір менен ғұрыланайды. Тек бір шей бар, әлі да аяқларым күмерде-күмерде қаршына ұқырапиды. Сенің ана бабаң ғұрмайды? Сұсыңыз ұлан барын тапсаңыз, әсім үчістік сұрарсыңыз? Мұна шынды тапсайдым, мұна бұл, мысал үшін, чаулар түбінде. Бірінші арзум, балабан бияс мерседес олайды. Керчек, мен мерседесін істер едім. Екінші арзу, тезже саат 8 олмасын істер едім. Чүнкі ағызымызна ачмаға, енді жұтар япмаға мүмкін олар еді. Үшінші арзу, бұтын дүния мұсылманлары бақытлы яшамасын істер едім. Насыл шыны бұнда кер? Мойым шыны. Оз айлесінден бақытында әбге қалқымаған кежелері бір ерде сүдірекленіп жүрмемеге мен есат шилер. Бе бұтын қазанған параңы жемат жеме обши үмуми қассаға бермек керек оғаны білмеге. Менің себелім
фильм «Фантастические твари» Эдгара чықты. Она чок пора туремек керекеді. А менің нақтыма... Тап о қадар чоқым. Бұтын копилкадаки параларын бұ билет алды мы саңа? Тек бір билет ана алды? Уч билет. Уч билет. А өзлеріне де алды. Сен топлаған параны алып... Йоқ объекте. Біз арзық йоқ. Балықтан. Біз ана көненен ұлаштық, арзық өні ұқуатмақ, ауызымыз кетмейді. А, да, қысқардашың ба арзық? Да, оны қалдырғансыңыз. Вай. Демек, сен топлаған параңызны алып, ана бабам бардылы, арзыны қалдырып, сен де іште алғанлар арзыға айтмамақ үшін. Бүтін сырларымызды ашты. Ашасыз, анладым енді. Құрымдар, бүтін дүниеде жатқан балаларға қандай тілектер тілер едіңіз? Кене, кене де сен тереңден аласың. Көңілінің ең түбінен мәліметін шығармақ істейсің. Айтарым. Бүтін дүниенің балаларына ве құссан қырын татар балачықларына тілегім шуды. Білгіге ынтылыңыз. Өнерлі олыңыз, зенатлы олыңыз, ақылы олыңыз. Чүнкі ақыл ве білгі. Бұл ең бұйық дегерлік, ең бұйық байлықты. Разысың? Ама жебіңізде де күршілер ұштырдаса, тықыр-тықыр етсе, дайы ақшы. Ақылмен береді. Байда олмақ керек, ем көңіл байлық, бұл бірінші ерді. Екіншісі әлбетте маддиді байлық. Мен айтқан шейлерін сізге үш кімсі айтмаз. Башларды, иманлы қолымыз, солі ақылы олыңыз. Ақылы олыңыз, мезеңді болыңыз. Бозылмай. Оттық тербиесіде қала. Мен жоқ ол адамларым. Бұтым, бұзым халқымызым, бұтым зенгінлері, бұтын олмақса да 95%-ы әпсі бұзелі. Ақылылар, тербиелі. Үшінесі қатқан ма? Сон зері отопеден біршілер көріне ма? Ана. Не ана? Дүлбет. Чичеклер. Мұндан да көріне дүлбет чичеклер. Мен түшсен де яқты олыр. Дедері аға, я сізге дам бір суал бермек мүмкін? Мүмкін, бұйыр. Құстапырымызден, сержілерге суал. Аха, мұсафырден, менден сержілерге суал олмақ. Ем. Құрметлі сержілер, фікіріңіз же. Мен аңги араба маркасыны ең чоқ бегенем. Бұл суалге жевапты, сіз комментарийлерді ясаныз, ведоғыры ясаныз, Арманчық мәжмуасына ярым илға абуне қазана білерсіз. Е, біл, әй, бір ше олып, әбуне.